Baa kok baju jua murah se, rumpuik ka urang tangan deh. Bilo? Bilo-bilo je lai patang. Den panek manjua-jua maha rumpuik. Sudah jua-jua murahan. 10.000 den jua. Iyo, 10.000 tu sagadang ko karuangnyo, ndak sagadang tu karuangnyo dah. Yo, den pi sasak pitih patang lai, ka pi cewek pitih ndak ado, den jua sen lai. Jua sen lai je. Beko tu nyo murah, ambiak murah sen urang iko lai. Yo, ko den naik kah? Nyo gadang ko bara tu? Gadang tu, gadang tu agak 20.000. 20.000, 10.000 bedanyo. Iyo, beda 10.000 ko banyak dah. Ndak dijua-jua murahnyo sado dah. Walah, nyo buang-buang urang kamari, ndak ado aka. Pitih sia tu. Pitih sia sakaruang. Dapek pitih den sakaruang. Den pulang je lu. Ha? Den pulang je lu. Ha? Den pulang je lu. Itu anu barisi je dah. Den maleh abih ni, nak abih ni dah. Sakawan lah den sorang-sorang siko ah. Eh, den pulang lu, den agiah nah ini. Tu ado. Kuang den dapek karuang nan tadi. Ai si rumpuik. Ndak tahu beko den caliak ko, den pulang je lu. Kok capeknyo pulang. Eh, kama lah ka dipaian pitih. Pitih lah banyak, rumah lah banyak lah. Satiok nagari tu ado rumah. Rencana ka bali pulau kak ciek ah. Pulau ma nan ka dibali. Tu rekreasi tu. Kok pertambangan di Kalimantan tu lah awak se punyo sado. Tu Bukik Lampayo di ateh, ha, tu lah di ateh namo awak sado. Ha, cuman maabihan pitih ko, utang dak ado, pitih banyak tu nan paniang awak kini ko. Sia nelpon ko? Ah, ya, Budi. Ah, ya. Truk apak kan ado 130 kasadonyo, yang di Dharmasraya. Ah, di Payokumbuah kan ado 40 tu. Ah, yang di Dharmasraya, truk-truk apak tu sado baok ka Payokumbuah agak tigo buah. Nah. Iya. Ah, bengke apak nan di Dharmasraya, baiak itu bengke oto, bengke Honda, bengke sepeda, sagalo macam, itu diaktifkan baliak sadonyo, ya. Nah. Biayanya, ya, biayanya beko apak transfer 14 triliun. 14 triliun. Ya. Beko yang 3 triliun serahkan ka anak yatim. Kemudian masajik-masajik itu bagi-bagi, ya, yang 3 triliun, ya. Jadi. Ya, oke. Ya. Oke. Sia nelpon. Halo. Rabit. Ya. Oh, Solok. Ah, ya, Solok. Itu Sakarek Danau Singkarak tu kan lah apak punyo. Iya. Dan apak lah tanah-tanah yang di situ lah apak bebaskan kasadonyo. Kemudian nanti di tapi-tapi Danau Singkarak tu tanam tembakau sadonyo, ya. Tanam tembakau. Kemudian ikan nan ado di Danau Singkarak tu beko diagiah makan sakali 3 bulan. Iyo, jo pelet Embrace dari Malaysia. Tu lah apak pasan nan pelet tu, haragonyo 14 triliun sadonyo. Untuak sabulan, ya, untuak sabulan, ya. Patang lah apak transfer 3 triliun. Beko sore apak tambah, sisonyo beko sore apak transfer, ya. Nah, ya. Payah, maabihan pitih ko payah, Pak. Sia lo ko? Halo. Ya. Apa? Ya. Pokok tanah nan di apo, di Sawah Suduik, di Lampayo, tamasuak nan di Sukarami, tu kan ado 3.000 hektar tu. Tu lah apak bali nah. Lah apak bali sadonyo. Iyo, sertifikat lah salasai sadonyo. Iyo. Kemudian Jalan Raya Talang, Jalan Raya Talang ka Suasuduk, dari Sukarami sampai ka Alam Panjang tu lah Apak bali sadonyo. Rencana jalan ko ka Apak buka di tapi Gunuang Talang. Ya, di tapi Gunuang Talang tu Apak buka dengan biayanyo patang 1.000 triliun biayanya. Nah, 1.000 triliun. Lah Apak transfer ka konsultan perlabuhan patang. Ya, ka PU, langsung ka PU, Pak. Nah, kan ndak ado lai kan? Ado kekurangan, ado yang kurang lai. Atau harus Pak transfer agak 200 triliun lai? Ado yang kurang untuak bali rokok kawan-kawan di lapangan lah. Ah, jadi. Beko jam 5 Pak transfer ya. Yang 3 miliar tolong bagi-bagi ka anak yatim nan ado di situ. Di sekitar tampek awak karajo tu. Ah, ya. Lah. Ah, ya. Ah, halo. Ko Mian kah? Ah, ya. Bisuak ambo ka Vietnam, tolong standby-kan jet. Jet pribadi ambo di bandara, ya. Iya. Standby-kan jet, kemudian jaket ambo kan ado di balakang tu, tolong cuci tu. Jaket ambo tu 4 juta balinyo, jan sampai ilang. Nah. Ya, ya. Ah, baa, Nak? Oto awak rusak, Pi. Rusak? Iyo. Rusak, ya, sabalah ka ma nyo rusak? Bannyo bocor. Oh, campak se oto tu. Kandak sarahkan ka urang. Nah, ambiak se oto baru di Farum. Ah, di showroom Apak yang ateh, ya. Ah, yang ma yang katuju? Avanza, jadi sagalo macam jadilah, ya. Pilih tu lah, ma yang katuju. Ah, deh. Atau yang rusak tu sarahkan se. Sarahkan se. Rusak barek ringan? Apo lecet atau apo? Bocor se. Bocor? Iyo. Bocor, ya, buek apo se lah. Sarahkan se oto tu. Nah. Ah, deh. Ko Apak sadang sibuk ah. Vietnam bisuak, ya, sore, ya. Ka Bali tanggal 5 ka Bali dah. Tanggal 7 ka Vietnam, tanggal 8 lah harus ka Singapura. Tu pertambangan di Kalimantan tanggal 9 urusannyo. Sibuk, sibuk. Ini apa? Pitih masuak san sado. Ah, mabiahnyo kan susah, Pak. Lah lamo, Widi? Lah lamo bana, Bang, mah. Tadi masih, Bang? Ndak ado paralu, Pi, proyek banyak. Ko baa bibi ko? Ndak lah pakai ko, ha? Eh, baa kok kareh ko, Bang? Oh, ado barang dalam nah. Caliak lah. Wih. Ah, surang lah, untuak Widi babali nah. Oh. Pas. Agak-agak sampik, oh. Pas, Bang. Ah, ye, tambah, makasih, Bang. Tambah gadih. Ah, rancak kan? Iyo. Iyo. Eh, sia manelepon? Halo, Bang. Lah di ma, Bang? Iyo, tunggu sabanta, aku sadang di jalan lah. Iyo. Ado di. Bang, jadi wak ka Bali, Bang? Lai, jo, bisuak pai ka Bali, taruih ka Singapura, labiah sudah tu taruih ka Batam. Jo pesawat jet apo, eh? Jet. Ah, iyo, jet. Iyo. Ah, tunggu sabanta deh. Ah, Bang ado paralu sabanta lu. Oh, iyo. Sabanta, eh. Deh. Bang. Deh, baa lamo bana, Bang, ko? Deh, lai nak capek di nanyo. Ko ha macet di sinan urang gali banda. Deh, ndak tahu abang do, nyo kangen bana, bana samo abang ko. Samo nanyo, Bang kangen lah nah. Oh, iyo nyo. Nah, Bang transfer patang, 15 juta tang, lai masih ado lai? Deh, tingga 1 juta lai nyo, Bang, ah. Tingga 1 juta. Ah, iyo. Biko Bang tambah ka? Ko Bang tambah agak 30 500. Adih, Bang. Ndak baa doh. Kan lai banyak pitih Bang lai nak? Banyak lai. Jan 30, labiah dari tu bisa. Ah, labiahan se lah, Bang, ah. Ko Bang tambah ka nyo. Tanang se lah nyo, deh. Di ma di, Bang? Jadi. Nyo tunggu, Bang, ah. Eh, ko Bang kirim. Lah. Makasih banyak deh, Bang, deh. Sayang bana deh. Dingin lah, iyo kan. Sasak, Bang, nyo. Nyo tunggu sabanta deh. Jadi, Bang, jan lamo-lamo nak, Bang. Kontuiknyo pi sabanta nyo. Ku cok kiliak, Bang, mari liak nah. Adih, Bang. Elok-elok, Bang. Jadi nyo. Ah, ndak lamo kan? Ndak, ndak lamo doh. 30 minik lah. Sabanta nyo. Bang, ayo. Manga tu? Apo ko, Bah? Lai pas? Oh, lai, lai. Oh, tu gadang lai, Di. 40 ameh. Wih. Iyo, dapek ciek rumah, yo. Deh, tapi ko, Bang, ah. Ado nak ganti HP nan tigo, bobanyo siko mah. Oh, nan tigo lensa tu? Iyo. Ah, beko dibali, beko ditransfer, Kak. Kan ado je di saldo lai. Oh, lai, alah, tingga 100 juta lai nyo. Ah, beko tambah, beko tambah. Kan nomor kan ndak teka-teka tu. Ndak. Ah, beko tambah, aman lah. Itulah proyek banyak ko, ah. Payah ilang ka dinyo. Nak. Sibuk bana dek nyo. Iyo, balai. Ah, sudah bisuak awak pai ka Singapura, baliak ka Batam, ah, beko awak malilia kamari liak. Oh. Baduo se awak pai, Bang? Tu iyo, baduo awak pai, batigo-tigo pai tu lah lain lah apo nah. Ko alun bayia lai doh ko? Eh, beko dibayia, tapi main gesek sagitu gitu. Banyak bana pitih Bang yo? Itulah payah mabihnyo, Di. Tu tak. Kalau kurang kicek, sambara kurang pitih Di, ha, ko tingga mangirim sajo. Murah mangirimnyo. Ndak parah. Nak. Di mintuo ba, Di, lai segeh-segeh? Ah, lai sehat-sehat. Cuman, lo nak apo, patang nak mangecek-ngecek nambah tingkek rumah kateh. Leba tambah lah ka sampiang nah. Oh, ah, bali sajo lai. Oh. Tapi tu transfernyo? Itu iyo, ditambah beko. Ah, iyo, apo Yudi, bah? Oto? Eh, nak baganti lah yang kaduo pintu deh, Bang. Ubah yang kaduo pintu mah, tu atok bisa bukak, ah. Oh, bisa bukak di ateh? Iyo. Ah, beko, urus se beko deh. Beko diurus ado tu ko. Ah. Murah kalau itu tu, itu. Kan lai masih banyak pitih Bang lai? Banyak lai, Di. Ndak ka taabih-abih dek. Tigo lamari di rumah sado tu nah. Alun nan tasalek-salek di nyak di siko lai. Mari Di nak. Iyo, banyak. Jan cameh lah Di lah kalau masalah pitih. Ha, tu ndak ka apo-apo tu. Asa Widi nak tagak, ha. Jankan pitih jo itu jo inyak ameh ko lai. Angok ko bagian ka Widi mah, angok ko ha. Yo, itu mati lo beko. Ha, tu kaitu lah panjul ka Idi nah. Deh, sakik paruik Adi. Abah agak dah. Ah, tunggu sabanta deh. Ah, deh. Ka WC sabanta lu. Deh, ah, deh. Deh, iyo baruntuang bana dapek cowok eh. Sudah lah gagah, pitih banyak, deh. Di ma dapek pitih, nak tabadol banyak pitih dah, ha. Mesti 1 juta lah, nak abih-abih dah. Bukannya tambah lo lai. Balilah oto jo rumah. Deh, nak takao dah batu, kok banyak bana pitihnyo yo. Deh, baa lamo bana Bang ko? Deh, sasak bana rasonyo. Itulah. Tu bapaluah Bang dia. Rasonyo pasan lah nan ka dipasan. Deh, lah kanyang nyo, Bang. Lah kanyang sajo liak Bang? Iyo, deh. Tarorah cinta ko ka Bang, Bang. Entahlah, yo samo lah nyo. Tu ba, lai segeh-segeh sado kini. Lai, Bang. Lai. Cuma amanyo nio ganti oto, Bang, ah. Oh, oto patang, ba? Eh, oto patang tu, tu ndak lamak baok lai doh, Bang. Oh, dituka? Iyo, tuka se lah, Bang. Ah, deh. Ah, bisuak awak cari. Ah, deh. Ah, baduonyo jo Abang pai. Jadi, Bang. Ah, langsuang se awak ka showroom, nak. Ah, ndak baa tu doh, Bang. Jadi. Halo. Eh, tapi den kicek, ndak bisa kini deh. Ko den sadang jo Sonya ko, ha. Meeting-meeting je. Eh. Ayo, ayo, ayolah. Ayo, ko duduak kini lah. Deh, baa caro deh Sonya. Kama jo Bang lai. Mandadak lah meeting kini, ah. Deh, sibuk bana Abang mah. Eh, tapi bah. Nan paralu ati Abang ka inyo nyo. Lai taroroh. Itu nan paralu yo naknyo. Ah, ndak itu nyo, beko malam se Bang call sleep kah? Deh. Oh, sleep call, Bang. Ah, iyo tu nan nampak muko tu, ha. Ah, iyo tu nak, Bang. Ah. Deh, sampai takaloknyo di, Bang. Jadihnyo, tapi Abang bana sayang ko, ah. Pakek kan isi banyak? Banyak, Bang. Ndak, Bang, isi pulsa. Eh, ndak usah lah, Bang. Patang se lah abih lai doh. Ah, deh. Ah, Abang pai lu deh. Deh, Bang. Elok-elok yo, Bang. Yap, yap. Ah. Meeting kini. Yo bisuak kan bisa, manga harus kini lah, deh. Den ko ado apo ko, ha? Ganti lah bisuak. Ndak bisa tuka deh. Ah, iyolah. Pergi kah? Ah, iyo, iyo. Manga tu, Bang? Itulah dia, baleh, ah. Masuak pulang dulu nak, gai. Oh, iyolah. Ndak babantan-bantan deh. Minyak oto kan lai ado lai? Lai, lai, Bang. Ko liak ado meeting lah kini. Oh, gitu. Iyolah, Bang. Deh. Jan lupo bayia nak, Bang. Beko Bang bayia kah? Deh. Pai deh, Bang. Yo, beko kecek ka mintuo deh. Deh, Bang. Beko batransfer kah? Limo tingkek buek. Manga tigo duo. Liak mah ditingkek ka langik kateh ni, den tingkek beko nah. Pulang ai jadi. Ah, iyo. Ku ka pai Ayang Siroh lah den mah. Ayang Siroh. Nyak Bang Panjul tibo. Ah, deh. Oh. Manyabik lai, mati karancak surang-surang. Lah sanjo ari mah, ha. Ndak pai manyabik. Bantuak urang kayo ndak tabedo surang-surang. Oi. Dah. Oi. Manyabik kini, ha. Ngayal surang. Eh, kok baa kok kareh ko dah? Hah? Baa kok baudak? Abang, eh, dari siko se lah. Hah? Dari magian tisu se. Ah, gitu lah. Eh, yo sayang bana nyo ka abang ko, eh. Kama ka dicari abang. Deh, samo, antahlah ya. Ah, rancak lai. Ha? Aduh, oh, kanila lai. Ha, deh, payah jadi urang playboy lah. Lah, kurang kicik sambara, kurang pitih. Ha, ko tingga mangirim se. Murah mangirim. Ndak parah. Nah. Alai, Dok. Baliak je kini liak. Den mulang je lu. Ha? Den mulang je lu. Salah lah. Pek tadi nak.